Pasiente hamutuk 100 resin seidauk transfere ba rai-liur, tanba dívida husi ospitál rai-liur ne'ebé governu seidauk halo pagamentu. Tuir dadus husi Junta Médika, pasiente pendente ne'ebé to'o agora seidauk halo transferénsia ba rai-liur iha 100 resin, husi númeru ne'e iha kazu foun no mós tratamentu kontinuasaun. Dadus husi pasiente ne'ebé pendente husi tinan 2024, no mós husi dadus ne'e iha pasiente balun ne'ebé konsege transfere, maibé maioria seidauk. Prezidente Junta Médika hateten, pasiente ne'ebé to'o oras ne'e seidauk halo transferénsia ba rai-liur, Junta Médiku submete hotu ona dokumentus ba Diresaun Nasionál Apoiu Servisu Ospitalár. Ami-nia kompeténsia maka atu kontinua simu pedidu ne'ebé mai husi departamentu ne'ebé mak pasiente sira baixa ba iha departamentu sira iha HNJV, ospitál HNJV nian. Agora, em termos atu haruka ba rai-liur, ne'e parte ida husi servisu Diresaun Nasionál Apoiu Servisu Ospitalár, DNAS. DNAS, sira mak iha kooperasaun, sira iha relasaun ho ospitál sira rai-liur. Agora, ami, dokumentu sira ne'ebé mak ami simu, ami kontinua halo avaliasaun liuhusi prosesu ida enkontru Junta Médiku nian, ne'e bazeia ba espesialista sira-nia pedidu ne'ebé maka sira halo ona debate, diskusaun iha sira-nia departamentu. Ami simu dokumentu sira-ne'e. Ami simu, mas depois kuandu ami prosesu tiha ne'e, ami haruka ba DNAS. Agora, até agora, por ezemplu, ami haruka pasiente sira ba DNAS, liuliu ba pasiente sira ne'ebé maka antes kuandu mai, pasiente sira ha'u mai fali, ha'u tama ezerse fali ha'u-nia pozisaun. I pasiente sira ne'ebé maka dokumentu sira rai hela iha ne'e, avalia fali, haree, i haruka. Agora, pasiente foun, pasiente foun sira ne'ebé maka iha, ne'e mós hanesan iha durante ha'u mai ne'e, iha pasiente tolu ka haat ka lima ne'e, ami haruka ba DNAS, mas pasiente sira ne'e ba hela iha DNAS ne'ebá. Entaun, quer dizer que neste momento seidauk, mas atu dehan katak ami-nia servisu haree liu ba parte klínika nian. Entaun, Junta Médiku nia knaar maka hato'o aprovasaun i haruka ba servisu DNAS. Entaun DNAS mak depois nia jestaun ne'e atu jere pasiente sira ne'e ba halo asisténsia rai-liur. Entaun ha'u hanoin parte ida sei, na'in hira husu ne'e, ha'u hanoin pas liu bele halo mós entrevista iha DNAS. Hira ona mak sira haruka ba rai-liur. Dokumentus pasiente sira-nian daudaun ne'e iha Diresaun Nasionál Apoiu Servisu Ospitalár, nune'e GMN tenta konfirma ho diretór DNAS, maibé la fó komentáriu, ho razaun presiza hetan autorizasaun husi nivel altu. Aleinde ne'e, tuir informasaun ne'ebé GMN asesu husi fontes balun iha Ministériu Saúde, daudaun ne'e Ministra Saúde la fó kompeténsia no bandu atu kargu xefia ne'ebé iha kompeténsia atu ko'alia kona-ba dívida rai-liur no prosesu transferénsia pasiente. Santina de Jesus, Tito Silva, GMN.